Il était une fois, dans un royaume lointain d'Afrique, un roi nommé Malanga. Malanga était un roi sage et puissant, aimé de son peuple pour sa justice et sa générosité. Mais malgré tous les trésors de son royaume, il était triste et solitaire car il n'avait jamais trouvé l'amour véritable. Un jour, alors qu'il se promenait près d'une rivière, il entendit une voix mélodieuse qui chantait avec une beauté indescriptible. Intrigué, il se dirigea vers la source du son et découvrit une magnifique jeune femme flottant au-dessus de l'eau. Elle avait de longs cheveux d'ébène, une peau lisse et lumineuse et des yeux d'un bleu étincelant, et elle portait des ailes ressemblant à celles d'un ange. Le roi était émerveillé par sa beauté et sa grâce. Il s'agenouilla devant elle et lui demanda humblement son nom. Elle révéla qu'elle était l'esprit de la rivière, dévoué à protéger et à nourrir le peuple du royaume depuis des siècles. Malanga était captivé par elle et lui confessa son amour. Mais l'esprit de la rivière lui dit qu'elle ne pouvait pas venir vivre au palais, car elle appartenait à la nature et devait rester avec sa rivière bien-aimée. Le roi était désespéré et demanda à l'esprit de la rivière s'il y avait un moyen pour qu'ils puissent être ensemble. L'esprit sourit et lui dit qu'elle avait la possibilité d'accorder un seul vœu à celui qui lui était sincère et aimant. Malanga réfléchit longuement et finalement, il demanda de pouvoir se transformer en esprit lui aussi, afin de rejoindre l'esprit de la rivière dans son élément. Touché par sa générosité et sa détermination, l'esprit accepta sa requête. Ainsi, le roi Malanga abandonna sa forme humaine et se transforma en esprit d'eau. Il rejoignit son âme sœur dans la rivière, et ensemble, ils veillèrent sur le royaume et son peuple jusqu'à la fin de leurs jours. Leur union apporta bonheur, prospérité et harmonie à tout le royaume. La rivière continua de couler abondamment, les récoltes furent généreuses et le peuple vécut en paix. Depuis lors, on raconte cette histoire dans les villages d'Afrique, pour montrer que lorsque l'amour est sincère et profond, il peut transcender les limites et bâtir un monde meilleur, même entre un roi et un esprit de la nature.